jotono sharik kaham anke chung oro kisa kutung laiban ke hari bagoise je Sahitya Academy ni North East Center for Oral Literature somomno nakol ni jabo abo anke tai chini Tripura Rural Development Organization aike got hoglayoi buskangni 20 September Friday kaisa Kokborok Poetry Festival Kokborok Koglok Ter khailainan hinai sung luajimana leibani abo gabordi community hall fiaba kebengmung kaisa boskango sokpa imano honei jongoi jong abo osalno kisa change khaina lekha ferina lekha chini o Kokborok Koglok Ter Kokborok Poetry Festival gabordiu nonglai boskangni 19 September aboke Thursday lekha salsa sekan jongbono o sal feroi salsa sekan 19 September Thursday Brihaspatibar o salo gabordi community holo bong 11 ta khailaisina ike chinalo manjangnani bagoi jongjotono kobokjao chinalo sarantanglai thamsi hai koglobnai rok chamung purung rok borok tonglainai borokni koglok rok porlainai ke joto aro manjatun hohom joton klaichung otenno palainai ang jotono kobokjao jara chini kokborok hamjanglai kokborok koglok chini kokborok kokborok hamjanglai jotono chini otero manjat phaidi phung 11 ang jotono kobokjao